Ntawm no na yog puag tom peb lub pas txag na. Me liaj tej me qav tej quaj zom zaws thiab toj roob hauv pes zoo laug zoo tiag tiag li na. Laug los sib puag puag nram lag muag lawm na, puag nram dej puag xoo mav lawm na. Peb lub thim tseev Meem Lab ces nyob kiag ncaj puag tim no na. Ntshe pos pos huv rub los ntshe nej yuav tsis pom thiab na, txhob xav li cas na. Peb lub roob tim no zoo tiag tiag li na. Lub dawm eeb neeg tim no mas zoo nkauj li tus txiv nees na. Sab no ces yog mus rau puag tim roob Txiv Nyuj lawm na. Es nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws saib na, tiaj liaj teb, liaj thiab teb Hmoob ua liaj ua teb li no xwb os. Tim tej roob no ces Hmoob ua teb thiab Hmoob tu tauj thiab Hmoob cog zib thiab. Tej liaj no ces puav leej yog peb Hmoob thiab Nplog thiab sawv daws li na. Zoo tiag tiag li na. Peb lub teb chaws ces toj roob hauv pes ces ntxhab ntxhab mus ua liaj ua teb, tej qhov ntxhab ces ntxhab ntxhab cuag ho tej qhov tiag ces nws ho muaj ntsis tiag tiag puag nram tej kwj ha lawm xwb na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej puas pom? Ziag no yuav kuav mus ua liaj ua teb, mus dam ntsuag. Hnub no es tuaj mus khawb qhov qos los pub npua pub twm thiab pub qaib thiab. Es cov qos no cog ib yam li tau muaj ob xyoo peb xyoo lawm na. Tab yuav muab ua teb ziag no, yuav rov qab tuaj muab khawb, tsam ib ntsis txawm nplej rau lawm ces tsis zoo khawb lawm na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, nrog saib nrog saib thiab na. Peb teb chaws uas Theej Huav ces zoo li no xwb na. Teb mas ntau tiag tiag li na, hav quav poj tag lawm lawm. Rov qab cog cog xyoob cog ntoo tej no rov qab muag tas lawm es Hmoob lawv tsis pub luaj lawm ces Hmoob ua liaj xwb na. Hmoob tej liaj ib vum ces tej tug ces laib 20 hnab, tej tug laib 30 hnab, tej tug laib 50 hnab, es lam ua lam noj li no xwb os. Ho peb cov no ces peb nkees nkees mus ua liaj mus ua teb, peb mus khwv saum lub mis paj hlwb noj lawm xwb na. Es tej hnub no ces kav tsij cuab ntxov tuaj mus khawb qos ntoo tsam ib ntsis tshav ntuj kub lawm es khawb tsis tau na. Ob peb hnub no tshav ntuj kub kub li. Es yog lam hais Hmoob ces npaj mus ntxov ntxov mus txawm ib pliag khuam kaum yawm li xwb ces Hmoob los tsev tag lawm na. Tshav ntuj kub kub Hmoob txawm tsis tau lawm na. Es txawm tag los xyov tes puas yuav los nag rau nplej puas yuav siav puas yuav tuaj tau thiab na. Nej paub hais tias ob hnub no tshav ntuj tau muaj yuav luag ib hlis no mas Hmoob mas tshuav quaj lawm xwb. Nplej tej tug muab txawm tag rau hauv es mus saib tsis tuaj tsis tau li mas Hmoob mas xav kom los nag los los tsis tau li, lub ntuj tsis pab peb Hmoob ne, ua tsis tau li na. Yog ua liaj no tej no ces muaj dej los dej me me twb tsis tshua txaus rau Hmoob ua heev thiab, sib txeeb sib txeeb thiab. Tej tug ua vum no ces tej tug ua vum tod lawm xwb. Xyov tes Hmoob yuav ua cas ua ib sim neej nyob rau lub ntiaj teb no. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej nyob teb chaws twg puas muaj, puas txom nyem li peb Hmoob pem no thiab, puas muaj liaj ua, peb ces muaj liaj me me li no xwb na. Peb saib xyuas li no xwb, es txoj kev ces tuaj puag nram no tuaj puag tim no lawm na. Ploj ntais puag tim lub dawm no, lawv khawb txoj kev liab liab tuaj txog puag tim no lawm na. Hmoob txoj kev loj ces yog txog tim no xwb na. Es nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, hnub no es khawb laib ob hnab qos lawm no. Nyob zoo nej os.